Tis. Ada apa, Pak? Uluh, uluh, Tis, barusan mertua kamu nelpon Bapak. Apa katanya, Pak? Besok katanya kamu teh ditunggu di KUA, jadi sekarang harus pulang kampung, Tis. Masya Allah. Tis. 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 Sabar, Tis, sabar. Ini ujian. Lu yang tabah. Lu kenapa? Abang anterin. Bener. Gak terpaksa. Kagak. Makasih Bang Udin. Assalamualaikum. Rat. Waalaikumsalam. Lo. Duduk lah. Ya, ya. Lo, Ji, lagi nyantai ya? Lagi itu dah. Pesan lu masih nelponin, Di? Iya, Ji. Kayaknya sudah tidak ada jalan lain lagi. Nah, itu yang gua lupa omongin. Lo, Babeh teh mau ngomong apa gitu, Beh? Begini, Di. Lu sebagai orang tua cuman bisa ngasih tahu ke si Tisna. Kagak boleh ikut campur urusan dia. Iya, Beh. Saya juga ngerti. Lah, kalau lu udah ngerti ngapain gua kasih tahu? Ada kain buat sarung bantal nggak, Pak? Mau warna apa ya, Mbak? Bang Udin sukanya warna apa? Merah jambu atau ungu? Emangnya kagak ada warna lain? Warna sih banyak, Bang. Tapi Bang Udin suka kan sama warna merah jambu dan ungu? Terserah emput aja. Gua tahu lo masih pusing kan, Di? Ulu, Pak Haji tahu dari mana? Masa gitu aja gua gak tahu? Iya, Ji. Saya teh lagi pusing pisan, Ji. Di, jangan pikirin. Ntar lu bisa sakit lu. Bener, Di. Iya, Beh. Mesti gimana atuh saya teh? Ah, mendingan kita mancing, Nyok. Nyok. Hayu, tapi saya mesti pulang dulu ngambil pancingan atuh, Ji. Iya. Di, bareng. Gua bareng sama lu dah. Yuk. Ya. Masya Allah. Nggak bisa hidup di sini, Bang? Iya nih, nggak tahu kenapa. Boleh saya periksa? Silakan. Makasih. Abang ngojek? Iya. Boleh minta dianterin ke depan, Bang? Maaf, saya lagi nggak ngojek. Permisi. Berangkat. Benar kata si Murot. Kali aja mancing bisa bikin lo lupain masalah. Iya, Beh. Bang Ojak! Di pangkalan lihat si Tisna nggak? Tadi sih ada, Pak. Cuman saya kesono lagi udah kagak ada. Ulu, kemana dia teh atuh ah? Saya juga nggak tahu, Pak. Dari tadi gue saya nyariin dia. Di, kali aja ada di rumah. Ulu, iya, Beh. Saya pulang duluan ya, Beh. Iya. Bang Ojak ya? Iya. Beh, Ojak anterin kue dulu ya. Lah, gue ditinggal sendiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang dari mana? Dari tadi ditungguin. Malu mana? Lagi asar di kamar. Oh ya udah deh, abang cuci muka dulu ya. Sekalian ganti baju. Mau kenapa? Mau matahari. Ya udah pegangin. Nggak biasanya. Nggak biasanya gimana, Pak Haji? Iya. Biasanya yang bengong si Pur. Kalau kagak si Udin. Kenapa sekarang lu? Saya nggak apa-apa, Pak Haji. Lu mesen kopi kagak? Ya udah, bikinin satu. Iya, begitu dong. Kan jadi enak. Bentar ya. Ojak. Jak. Ya, Mak. Anter ini ke rumah Bu Mala. Bu Mala di mana, Mak? Dengerin dulu. Rumahnya di Jalan Bambu, tahu kagak? Ya, ntar Ojak tanya-tanya dah. Tunggu, Mak tulis bonnya dulu. Alamatnya ada di sini. Paham? Iya, Mak. Ojak ke belakang bentar lah. Ya, Bu Mala. Iya, bentar lagi kuenya diantar sama mantu saya. Tunggu aja ya. Oh, seperti itu. Ya. Makasih, Bu. Tis, gue cari-cariin lu. Ternyata di sini. Ngapain, Pur? Gue sama Ojak nyari-nyariin lu. Tadi gue nelponin lu, HP lu mati. Tadi HP saya mati. Sekarang saya charger di rumah. Kalau kamu nggak percaya, kamu telepon aja sekarang. Ngapain gue nelpon HP lu? Orangnya ada di depan gue. Saya nggak ke pangkalan dulu, Pur. Tis, mendingan lu balik aja ke rumah, Tis. Saya baru aja dari rumah, Pur. Ya, lu balik lagi ke rumah aja. Ayo, bareng sama gue. Lah, kopi lu gimana, Tis? Udah, Pak Ji, udah. Kopinya Tisna saya yang bayarin. Nih. Kopinya diminum Pak Ji. Nih, bayarannya. Ayo, Tis. Berangkat. Duh, rak ditinggal aku. Tati. Tat. Iya, Mak. Laki lu mana? Udah pergi nganterin kue. Aduh, emang dasar laki lu ya. Kagak pernah denger kalau diomongin. Emang kenapa? Nih, bon sama alamatnya ketinggalan. Buruan telepon, Gih. Iya, Mak. Sumuhun mangga, Pak. Nanti kalau Tisna udah pulang saya sampaikan. Iya, mangga. Waalaikumsalam. Tis. Ada apa, Pak? Uluh, Tis, barusan mertua kamu nelpon Bapak. Apa katanya, Pak? Besok katanya kamu teh ditunggu di KUA, jadi sekarang harus pulang kampung, Tis. Masya Allah. Tis. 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 Sabar, Tis, sabar. Ini ujian. Lu yang tabah. Lu kenapa? Kaki saya kamu injek, Pur. Waduh. Mas. Hati-hati atuh, ah. Maaf, Pak. Tat. Udah telepon? Udah, Mak. Tapi nggak bisa dihubungin. Kenapa?